Hushi. Hushi. Kom. Hushi. Kom så. Hushi. Kom. Hushi. Kom så. Hushi. Kom så. Kom. Hushi. Kom så. Hushi. Kom. Kom så. Kom så. Kom så. Her. Kom. Ja, kom her. Kom. Kom her. Kom. Kom. Hushi. Kom her på puden. Ja. Kom. Hushi. Kom her. Kom så. Kom her. Kom. Det var godt, dygtig dreng.